che a, run in sunga kan leng laiin, kar hla le i zu a fam an ti. Lungleng nei loin lui thlipui kan naw, a mak ngei ti inṭhen ni an her suok nawk la. I fam ta maw zupa, i liem ta maw, hnam pasalṭha zupa i liem ni khan. Hmar tlang dunga khawtlang a ngui, vangpui a chim, i sak hming ngil ni reng um naw ni. Lam ang le tai kir hun ding kan nghak lai, hnam ta dinga hringnun hmang zoin maw. Kan ngai lai kan inhnemna zupa kha, tawng nawk ni um ta lo ding i liem ta si. I fam ta maw zupa, i liem ta maw, hnam pasalṭha zupa i liem ni khan. Hmar tlang dunga khawtlang a ngui, vangpui a chim, i sak hming ngil ni reng um naw ni. Kim ten ka hang dawn a, ei hlim lai ni hai, i sulhnung i hlim thla fang chang ni hin. Ama tiin sa ang kan ru nawk la, kir hung rel ding i maw ta si naw maw. I fam ta maw zupa, i liem ta maw, hnam pasalṭha zupa i liem ni khan. Hmar tlang dunga khawtlang a ngui, vangpui a chim, i sak hming ngil ni reng um naw ni. I sak hming ngil ni reng um naw ni. Vangpui a chim, i sak hming ngil ni reng um naw ni. I sak hming ngil ni reng um naw ni. Ei hun lo hang hmang zawm pei tum ei ta. Insung tieng saw an hriet phak ding maw, ṭawnghai hi ti dam ka ngaituo a. Insung tienghai khan in lo hriet phak chun hun ser ang deu hi ei hmang ding an ta leiin, in kawl le kienghai khan ṭap lo suok hle sien la khawm, ei thuhrilhai an hriet buoi nawna dingin lo insum met tum ei ta. Pu Zolawmsang kum 78 vuina program, a hmun Muolvaiphei, Seiman Veng, Pu Zolawmsang in, a hun January ni 10, 7, 2025, dar 11 AM. Conductor Upa Chawlrokung. Hun bik Local Committee, Christian Ṭhalai Pawl, puhai, inneitu le hun hung hnituhai. Pakhatna returning hai, pahnina Pumpi Regiment an niin gun salute khawm an hung thaw nghal ding a nih. Chun Rengkai Laipui Group, palina HVV, pangana VVC, parukna Laibung hai. Pu Zolamsang a Laibung hai hun ei pek bawk ding a nih. Thlamuongna thucha Reverend Neichawngthang. Chun hi taka hin mipui hla um naw ka ta, thimna um ta naw ni. Christian Tonic Solfa number 400-na. Hun tawp ṭawngṭaina Upa Lalhrat. Tlana vuitu, vuina hun ser hmangtu ding Pastor Lalhmaṭhuoi. Nakie laia ei ti tak ang khan vawisuna ei mi thi Pu Zolawmsang hi pasalṭha tlanmuola vui ding a ni lei khan, zantieng dar 2 hin khi dam tieng panga pasalṭha tlanmuol ei nei a khin vui ding a na, chu tieng chun tlan chotuhaiin an inzo hman hun ding ngaituoin dar 2-in a hmuna inthokin hung suokpui ro an ta. Chu dungzui chun dar 2-a saw laia inthokin leilak bula inthok sawn suok hman ei tum ding a nih. Chuleiin chun kha taka ding khan iemani a lo fena lungril nei le fe tumtuhai chu kha dar 2 kha nang tuma kha huna khan ṭhang ve ngei ei tum ding a nih. Korinth hni bung 5 chang 1-na char hang ti mei ti. Korinth hni bung 5 chang 1-na. Ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, vana in kuta bawl lo, kumkhuoa um zing ding, Pathien kuoma in nghet chu ei nei ti ei hriet si a. Kuta bawl lo in nghet a ti hi a ropui em ka ti khawp el a. Mihriemin in nghet ei hang bawl chu building in, ṭek lei in ei ta. Duthusam taka ei indin hai dam hi a la se nawk thei a. Vawisuna ringtuhaiin ei chan dinga Pathienin ei lo buotsai in nghet ruok hi chu thli le mei le ruohai khawm, tuilienhai khawma sukse thei ta lo ding ei chan dinga ei buotsai hi ropui le hlu em em leiin chu lai chu tawiten ei hang suklang ni sien la. Pathienin a thu thienghlim ei chan senga dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina hang nei ti. Lalpa kan Pathien hi vawisun kan unaupa kan pu, Pu Zolawmsang chu Lalpa zani hun lai khan hi khawvel rinum tak maksanin a lo chawl hadam ta a. Chuong ang tak chun vawisun Lalpa i kohranhaiin hun iemani chen kan hmang nungin program lo siema um chu a hun le hmun taka ṭan thei ei mi hang siem hi lawmum le ropui kan ti bek bek a, thar takin i kuoma lawmthu kan hril che. Chuong ang takin Lalpa hi kohranin program siem kan hang hmang ṭan mek a. Hi kan program siemhai hi Lalpa sukṭhul thui le, sukṭhul thei le, sukchai thei tam tak um a nih, chuonghai chu iengkhawm um lo a. Vawisun hi hun kan hmangna kawnga i dit dan anga Lalpa hi program hi ropui taka hmang zo thei dingin nangman mi ṭhangpui bawk dingin kan ngen che. A bik takin vawisun huna thlamuongna thucha hriltu ding kan Pastor Reverend Neichawngthang ngei khawm Lalpa, nangman i thua a thar taka inthuoma, kohran mipui fe khawmtuhai po poin i thu kan ngaithlak a inthawka Lalpa, keini tieng pang hlawkna ropui tak neia hi hun hi hmang zo thei dingin nangman a thar takin nangma hung hmang dingin kan ngen che. Iengkim i kuta kan inkawltir che. Chuonghai chu sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen. Hun bik neihai hang ko ei tum ding a nih a. Ei ko hmasa tak ding chu local committee ning an ta. Chu zoa chun Christian Ṭhalai Pawl, chu zoa puhai ei ko ding a nih. Chun hun hung hni, mi dang danghai khawm kha ei hung zawm pei tum ding a nih. Local committee hung hai sien la, chu zoa local committee-in hun an hmang zo charin Christian Ṭhalai Pawlhai ko zawm ngai loa hun la dingin ei hang hril lawk nghal ni raw se. Hi vawisun ei mihriem program ni loin Pathienin program dang a mi siem pek a, an hmu ngai rak rak lohai khawm ei hmu khawm tawl a. Ei reng hin Pathien program-a chun Pathien chawimawiin hun ei hmang a. Hi Hebron ICI Local Committee chun Pu Zolawmsang hi khutieng Jiribam tieng a zu fe a, a dam naw ni ti kha hriet a. Kan zuk hmu phak si naw lei khan ṭawngṭainain kan thei tawk tawkin kan san a. A hung suok khan a ina hin local committee-in kan va kan a. Chu hnunga damdawi ina lut nawk a. Damdawi ina a lut chun local committee-in a umna kan va kan nawk a, a hung suok a. A hung suok hnung hi lai lam ṭhe hin kan inhmu a. Ei biekin khu va en hmasa tak ka tih a ta. A thei ang angin hrat inti em em khan a fe a, a zu en a. Pathienin a sukhrat pei a nih kan ti a. Khang khan zingkar khawm ni sien la, zana khawm ni sien la, la hung inkhawm ṭawk ṭawk a. Christmas hai chu hlim takin ei la hmang dul dul awm hi ti biekin a ka ti a. Chuong lai zing chun a hung chau nawk a, hmang thei ta loin a um a. Chuleiin chun Christmas hunhai khan inkhawmna hunhaia a hmel hmu phak ta loin kan hei umna khela vawisun ei hin ṭhe sawng nawk pei a. Local committee chun thaw rak dan khawm a hriet chuong naw leiin ei kohran sung laia mi, member laia mi thina tuok an um chun ralna nei ni sien tia a lo rel angin local committee chun a thei tawkin bela ral a nuom a. Chu chu bela ralna chu hung hmang kan ta. Kan hmang zo phat phat le kan hun kan hmang zo el ding ning a tih. Hun sawt ei lak tum naw ding a nih. Tuhin kan upa Lalropui le finance-in mi hung chawi pek hai sien la. A sunghai, in neituhai dawng thei dinghai mi lo hung dawng sawm pek sien la ṭha ang a tih. Le, kan hun kan hmang zo ni raw se. Le, vawisun hin mihriem program siem ni lo, Pathien program siem a sukpuitlingtu chu mihriemhai ei ni a. Iemani kawng zawng taka chu a ropui kawng khat a. Khing tieng panga ei ngaituo chun taksa ram taka khawm dam sunga inhmu ta lo ding, inṭhe sawng ding ei ni a. Chuleiin chun vawisun ni hin insung tuortuhai khawm Christian Ṭhalai Pawl chun kan tuorpui tak zet a, a sun khawm kan sun hle a nih. Chuleiin chun vawisun nia ei ṭhe, ei unaupa, ei pa, ei pu, Pu Zolawmsang hi Ṭhalai Pawl chun puon hung inkhum kan nuom a, chu chu kan hung thaw ding ni sien la, kan Vice Chairman mi hung suok pek sien la, hung inkhum kan ta, kan inkhum zo a, kan hun kan hmang zo ding a ni ding. Tuhin ka committee chanpuihai, chairman le a um ang ang mi hung pek hai sien la. Kan inzain, kan inpam hle nih ti suklangnain, Muolvaiphei Village Volunteers hai po po aiawin, tuhin puon inkhumna hung nei nawk kan tih. Chun kan hun kan hung hmang zo ni raw se. Tuhin naw le laibunghai Hun hang pe ngei ti Pu Zolamsang Laibung hai. Vawisun mihriemin ei thaw thei chin a pel hnung khawma mi tla hlam ngai lo ei Pathien chu inpakin um raw se. Hi inneitu tieng kei ka hung ngir a, mi la hre chieng naw khawm tam takin um ka ring a. Kei ka hming chu Lalringum Inbun a nih a. Hi vawisuna ei sun, Pu Zolawmsang, a puhai le keini kan puhai hi thuhmun an la na, unau an la ni leiin hi a kum tienga inkhi loin, a ṭawng thei deu an mi ti mani ding a ni, kei an mi hnaw tlat a. Chuleiin chun ka hung ngir a nih ti kha a hmasan ka hung puong a nih. Vawisun hin keini hi vawisuna lusun ei tuokna chung loa hin lawmna ding tam tak umin ka hriet a. Kan phu loa chawimawina le nina changa kan umnahai po poa inzawt kim lo le inzawt seng ruol lo a lawmthu tam tak hril ding kan nei a. Ka lo inzawt kim pal nawhai khawma mi lo hre thiem dingin hmasan ka hung ngen a nih. Hi ei sun mek Pu Zolawmsang hi nakie khan a unauhai chu an hung hril ta a. A nauhai hi, ama hin nau nuhmei, nau pasal panga neiin nau nuhmei pasari a nei a. Chu chu vawisun ni hin a ṭhen Parbung tieng an um a, hi laia um pawl le hmun dang danga um an um a nih ti kha a hmasan ei hang hril la nih. Chu chun a damnaw chungchang tieng ni sien, vawisun ni hin Laibung hminga lawmna ding tam tak kan neihai ei hung inzawt ding a nih. An dawt deu hleka hang insamkuol tum ei ta, amiruokchu a lo bawng rem rum a ni khawma inhriet thiem ding ni sien. Nakie ta ei hun, chawimawina hun mi lo hmang pek tahai, Pumpi Regiment hai kha hang ti ngei ti, lawmum le ropui ang tia. Anni hmalak ṭanna zarin hi pasalṭha thlanmuol, ei phu lo hmun chawimawina hmuna vui theia ei um hi lawmum le ropui ei tia, chu le inzul peiin JPO, Joint Philanthropic Organization hai hmalakna le ITLF hai remtina fe thlenga vawisuna pasalṭha thlanmuola invui thei dinga ei umna chungthua hin keini a sung le kuo le Laibunghaiin lawmum le ropui kan ti tak zet a nih. Chu taka hma mi la pektu le hi lai HYA Muolvaiphei ṭhuoituhai a bikin vawizan khan namen loin an lungril a buoi a. Muolvaiphei khuo khawm nasa taka mi thi tieng panga lusun leia khawvar zan inzawm zar zara lo um ta le sawl tak kara ngirhmun inchen lo hnuoia an um nang chung lo khawm dawn loin thei tawpin hma an mi lak pek a. Chu taka chun HYA Joint Headquarter hai, ambulance hai mi pe pekin anni haiin tlawmngaia a ruong phurna tieng pang khawm maw mi phur pek dingin HYA Thuiṭhaphai Region Joint Headquarter hai khawm an mi remti pekna chungthua lawmum le ropui ei ti tak zet a. HYA Muolvaiphei unit ni sien la, a Joint Headquarter ni sien la, kan chunga in ṭhatna le in inpek zonahai hi kan rul seng naw ding cheu a na, Pathien hmingin renga chunga kan lawmthu kan puong a nih. Chu chun ICI Local Church Hebron hai chunga lawmum le ropui kan ti tak zet el a, program puisui taka mi buotsai pekin, invuina tieng, invuina ding tieng ni sien la, invuina, inhnemna thucha tieng ni sien la, felfai taka min dawng pekin, chu baka bieltu pastor, Pastor Pu Lalhmaṭhuoi hi a hriselna hrat naw tak kara tlawmngai min suo pek a, vuina tieng hma mi lak zawm pek thei dinghai kan hang hrietin, lawmum le ropui kan ti a, thlamuong um kan ti takzet a nih. Pathienin a let tam taka malsawma vur dingin ditsakna kan inhlan nghal a. Chu chun local committee hi Hebron Church hai an hmalakna hi tlanmuol khi tieng an vui ding a ni ta leiin transportation tieng panga harsatna a um ding kha ngai poimawin thei tawpin hma an lo lak a, motor tieng hi a khaw sunga fe nuomhai an chuongna ding tiin motor hai khawm an thei ang angin ngaituoin hma an lo lak a nih ti hai kan hang hriet zawm peiin lawmum le ropui le thlamuong um kan ti takzet a nih. Chu chun Muolvaiphei nunghak tlangvalhai vawizan phalbi zan dei tak kara khawvar zaka mi mengpui a, kan khawsawtnahai mi hnema, mi sunpui a, in mi upna chungthua kan lawm takzet a nih. Pathienin in tlawmngainahai malsawmin ṭhuoiin umpui raw se cheu tiin kan ditsakna le lawmthu kan inhlan a nih. Chun Tlancho chungthua khan hi lai hi la zuk hril zawm zawk lang. Muolvaiphei inthawk khawma tlawmngai tam tak chu Tlancho ding an inthawk a. Chuong lai zing chun lusun inzawm zut zan meng vel kara nakie hin hnam mawi zo naw pal a tih. Hi lai tribal tlanmuol, martyr tlanmuola invui ding ei ni leiin tiin Tlancho tieng khawm tlawmngaia hma mi la pektu Rengkai HYA le val upahai chunga ei lawm takzet a la, vawisun ni hin anniin Tlancho tieng khawm thei tawpa mi ṭawiawmin hma an mi lakpui a nih ti kha ei hrietin lawmum ei ti, an chunga lawmthu ei hang hril sa nghal bawk a nih. Chu chun Laibung tieng panga tlawmngaia hi taka inthawka fena ding, tlanmuol tienga fena ding, a fe nuom nuomhai fe theina ding tiin tlawmngaiin hma an hung lak a. Motor pickup panga lai a um a, car pali le chuonghai chu Laibung tieng panga inthawkin tlanmuol tienga mipui a fe nuom taphawthai fena dingin an hung tlawmngai a, chu tlawmngaituhai chunga chun lawmum le ropui ei ti a, ei lawmthu ei hang hril sa bawk a nih. Chu le inzawm nghal chun hi laia mipui vawisuna mi tuorpuituhai po po khawm hi tieng tlanmuol tieng tlawmngaia a vuina tieng pang khawm mi la ṭawiawm zawm dingin kan hang fiel cheu a, fena kha an dei thei ang angin pickup le car hai inphurin hma ei lak ding a nih ti chu ei hang puong sa nghal bawk a nih. Vawisun hin kan phu lo puiin chawimawina le inpakna tam tak kan hang dawng a. Kan unaupa Pu Zolawmsang mi ṭawng nuom tak el a na, sung le kuo mi kan vel khawm a pei a, chuonghai khela hnam tieng panga lo inhmangnahai a phu lo puia vawisun nia chawimawina nasa tak kan hang dawng el hi lawmum le ropui kan ti takzet el a. In renga chunga mi sunpuitu le ralna tieng ni sien la, chawimawina ni sien la, mi inhlantuhai po po a Pathien hmingin kan lawmthu kan puong bawk a nih. Chun far le zuor makhai, fak le dawn tlawmngai taka mi buotsai pektuhai kan suong cheu a, kan lawm takzet cheu a nih. Chun a tawp tak, a nep tak ni bik loin puhai kha a ropui kan ti a, kan lawm takzet a nih. Puhai ro chen hlo thei tawk le mi dawm sawma, Pu Zolawmsang chunga in lo ṭhatna le in hma lo lakna, in tupa in lo duotna le a thi huna khawm vawisun nia lukawmhai chen le belhaia ralin in mi hang tuom hlawm hi lawmum le ropui kan ti a. Kan puhai, Khawbung le Darngawnhai in chunga kan lawm takzet a, chun kan inza hle bawk cheu a nih ti kan puong sa bawk a nih. Awle, chu po chu keini Laibung tieng panga inthawkin lawmthu hril seng lo tam tak kara kan hang zawt a na, kim lo tak, a kim naw, sam kim naw nel nuol umhai khawm lo ni sien la mi hrietthiem dingin kan hang ngel bawk a nih, ka lawm e. Le hun tlawmte hei hril nuom ka hei neina a ei um a. Hi Pu Zolawmsang hi kei khawm hotupa ka lo neina um a. Kha lei khan a chanchin hi, hi a hun tawpna'n tal lei khan hang hril lo thei lo ang khan ka ngai a. Vawizan khan hang hril ding ka ti deu a chu ei remchangin ka hriet naw a. Hang bengvar taluo khawm chu a ka ti nawk a. Hi Dimasa le buoi khan kan lo intlawp ve a. Ama hi an vak nasa bawk le a ai ka lo aw chang a um a. Kha lai chungthu kha tlawmte hang hril ka nuomna a um a. Chun ama hi pasalṭha a ni ti kha chu a hang hriet seng ta a, mi tumru a nih a. Hi an ka suan thawka kan hang fe thlak, a tlangpui hang hril lang. Kan hang fe thlak dan hi arrangement kha siem zung zung a. Lonsai khan kan inthak thlak a, eini tuolsuok ngei silai kha kan hang chawi thlak a. Kan hang fe suk a, ama hi, khanga kan hang fe suk khan, Hmarkhawlien la khan ni thum vel kan um a. Sipai le iemani kara khan kan cheng zing a. Kar le kan inbia a, khang khan man scheme a rel zung zung a. Khang khan ke khan ni 18 kan lawn a. Khan Saron Mauhurei ti kha kan lut a. Ama hi a sek ve khawp el a, ama scheme ngawt kha a nih a. Kan kal pen dan kha. Chun Saron-a khan kei mi maksan a. Ama kha Great Zawlting le Hingdawi Heng ti hai kha a va la sir zui zui a. Khang khan pasalṭha ang dingin la volunteer kha mi 48 kha mi maksan pek a. Khang khan hun kan hang hmang a. Khang khan hun ama rorelna hnuoia khan ka lo um ve lei khan ka ngaina ve em em a. Chuleiin chun iengkhawm inhlan thei hai nei naw lang khawm a chanchin a tlangpui a kip a kawi lem kha chu ka hril seng ta naw a, a san chu lupui hnuoia kan fe hai khawm hi a tam a, a san chu mei ru tam lai tak kha ni bawk le khu lai NC kan lut lai kha mei ta hai kha ril le thlipui le kan tuor kha a tam a. Khang khan rinumna ka tuor hmun khat pui kan pu an lei khan a chanchin hi lo thei lo a, tlawmte bek ka hril naw chun ka lung um an hawi naw ding ka ti a. Kha lei khan ama sin, ama hmalakna hnuoia kan sin thaw dan hai tlawmten ka hril ni raw se, ka hril kim naw i, ana chu hun el raw se i. Ka lawm e. Nakie laia ka zuk hril zawk inko dan thua Laibung ka hung ti khan, hi Muolvaipheia Lungṭau ṭhek Laibung hai kha a nih a. In neitu tieng kha khan a hung ta lem amani ti ding khan a um bawk si lei khan in mi sukbuoi vawng a. Chuleiin chun Laibung, Lungṭau ṭhek Laibung Muolvaiphei hai kha hun ser, in hun tak kha in la hung lak naw niin ka hriet bawk si. Chuleiin chun tuhin ei hang ko thar cheu ni raw se. Hieng rep huona sin thawtu um kha zing tieng le zan tieng han hlawn zat vawng a na. Kan lo inhmu deu khawmin kan hriet thiem ta lo a. Vawisun hin Muolvaiphei Lungṭau le ṭhek pahnam hai hi chan ropui hlein kan inhriet a. Kan upa, kan pu, kan pa, Pu Zolawmsang hi Hmar hnam dan bu dam, ama hi a bu ni awm tak khawpa hre hne le iengkima hnam ro iengkim kan chak lakna le a sanghai, a nauhai kan tlin nawna mi hriltu, kan pahnam committee khawm ringum taka ṭhang hlak a nih ti hi hmasan ka la hei hril a. Vawisun kan Laibung pa inṭhe hi poi kan tiin kan inpam chu ka zuk hril nawn nawk ni sien la. Keini Laibung le unauhai nek hman hmana min pampuituhai po po kha Muolvaiphei Lungṭau le ṭhek pahnama in inchunga lawmthu a thar a tharin kan hei hril a. Kan pahnam danin ngainat um le inpam deuhai, thaw dan ding ti kha hrana rel kan la lo nei naw leiin, kan thaw dan pangngai bak kan thaw thei naw ding a na vawisun hin. Tuhin ama hi kan ngaina a, mi ropui an bawk a. Bel hung chawi belin ralna kan hang nei ding a na. Bel hung chawi hai sien la, inhlan nang nei kan ta chu kan inhlan zo pha pha le, kan hun kan hmang zo ding a nih. Tuhin an hung mek a. An hung zing lai hin, insung tieng mi tuta bel kan hung inhlan hi, a la tu ding hung suok inla, inhlan nang nei kan ta, kan inhlan nei nei zo pha pha le, kan hun kan hmang zo a ni ding a nih. Kha bel kha. Hi bel hi Muolvaiphei Lungtau le Ṭhek Pahnamhaiin kan unaupa Pu Zolawmsang in hriet zingna dinga kan ngaina le kan hun hlan cheu a nih. Kan lawm e. Ei conductor-in hun a mi zuk pek a. Thlan tieng an inzo ta a. Chu chu ei conductor-in mi hung conduct pek a ta, thlan tieng chu inzo hun hun a fe thei a nih ti chu ei hung puong lang ni sien la. Chun a fe dan dinga chun leilak khela khin ambulance mi hung pek a ta. Taka inthawk hin Makhaiin mi nawr pek an ta, ambulance a hlang kai ei ta, kohran ṭhuoitu le pastor hai khan hma mi ṭhuoi pek an ta, chu chun ambulance inzui a ta, chuongchun a fe ding ding kha ei inzui ding a nih ti chu ei hang puong lawk ni raw se. Bengvar tlak khawp el ei chawi a, tieng inthawka ṭhuoituhaiin ei khawsak dan ding, hma tieng pei ei fe dan ding an hung puong kha. Hi ring nekin thlan tieng an lo inzo awl tlat a, an nen chu dar 2-in ei Muolvaiphei inthawkin hung ṭan dingin insiem ro ti kha a. Amiruokchu anni hun ti hmasa khan a, en hmaw het hut ding khawm kha um chuong ta naw a. Pathien thu chang ngaithlakna tieng hun hmang tum ei ta. Chu hma chun iemani hming hung pe si hril nuom nei, ko ṭhel dam ei nei ang aw. Ei nei naw maw? Ei nei naw chun Pathien thucha, thlamuongna thucha ngaithlakna tieng hun hang hmang tum ei ta. Tuta ei tieng khan thlamuongna thucha hriltu ding khawma zuk inhmaw he hu chuong naw sien la. Chu hun hlu takna dingin Reverend Neichawngthang hun ei hang pek ni ta raw se. Hi vawisun Pu Zolawmsang vuina hun program ṭha tak el Pathienin lunginsietna min hmangtir ei lawm a, hieng hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma ei lawmthu le ropuina a tharin ei Pathien kuoma ei hlan a nih. Ei conductor-in a hril ang khan vawisun hi ei pastor hriselna duthusam naw leiin nan hung hmang el an ta, keiin ka hung hmang a nih ti kha ka hang hril nawn nawk a nih. Chun Pu Zolawmsang ei hriet seng angin a chanchin hril ding a tam a, a hriltuhai khawm an hril seng lo a nih a. Chuleiin hun sawt tak ni dang nekin ei hang hmang sawt lem a nih ti kha hril ngai loin ei hriet seng a nih a. Pu Zolawmsang hi ram, hnam, khawtlang ta dinga inpe tlawmngai a nih ti kha ei hril a. Chu lai ka zuk hril sa nuom pakhat chu mi huoisen a nih ti kha ka zuk hril sa nuom a nih. Pathien thu thienghlim te ngaithla ngei ti le. Chun Isu'n a kuomah, "Kei hi thonawkna le hringna chu ka nih. Tukhawm a mi ring chu thi sienla khawm hring zing a tih. Tukhawm a hring taphawt a mi ring chu kumkhuoin thi naw nih. Chu thu chu i ring am?" a ta. Ama chun a kuomah, Martha chun Isu kuomah, "Ring e, Lalpa Krista, Pathien Naupa khawvela hung ding chu i nih ti ka ring e," a ta. Chanchin Ṭha Johan bung 11, chang 25, 27 a nih a, tuta ei tiem kha. Chun bung 5 chang 25 chun, "Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril cheu hi, a hun a tlung ding a ni tah. Tukhawmin a tlung zing ta, chu pha chun mithihaiin Pathien Naupa rawl hring an ta. A hre taphawt chu, a hre taphawt hring an tih. Pa chun mania hringna nei ang bawkin Naupa mania hringna neiin a siem. Chun mihriem Naupa ni leiin a kuoma rorel ding thu a pek. Hieng hi mak ti naw ro, a hun a tlung ding a ni ta. Chu pha chun tlana um po poin a rawl hring an ta, suok vawng an tih. Thil ṭha thawtuhai chu hringna changin tho nawk an ta, thil suol thawtuhai chu thiem nawna changin tho nawk an tih. Hmun khat dang lang tiem sa nawk ka tih. Chun hla thar an sak a, nang lekhabu chu la, a inchiknahai sut tlak i nih, thatin i um ta, chi tina mi dam, ṭawng tina mi dam, mi tina mi dam, hnam tina mi dam, Pathien ta dingin i thisenin in chawk a. Kan Pathien ta dingin khuo le tui le thiempuahai i siem ta si a. Chun hnuoia rorel an tih tiin. Chuonghai chun rawl inring takin beramte that ta hi thilthawtheina dam, hausakna dam, varna dam, hratna dam, chawimawina dam, ropuina dam, malsawmna dam hmu tlak a ni e, an ta. Pathien a thu thienghlim ei tiem leiin ngaithlak tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Chanchin Ṭha Johan zieka ei hang tiem hi Isu Krista ama ṭawngbau ngei a nih a. Kei hi thonawkna le hringna chu ka nih a tiin. Hi taka Isu'n a hril chun, kei hi mithihai keithotu le chatuona hringna petu, tukhawm a mi ring chu lo thi sien khawm a hring zing ding a nih a tiin. Chu Isu'n ama nina indik tak el hi taka a hril. Eini ei phuok fawma ei hril ni lo. A ṭhuoiruoihai khawma an, a ṭhuoiruoihaiin an hril khawm ni lo, ama Isu ngei ṭawngbau a nih. Chu chu ei thlamuongna dinga poimaw em em el a nih. Vawisunin Isu Krista hi tu am a na, iem a na ti hi tawite hrilin ngaituo tlang inla, ei hang nuom chu a nih. Isu Krista hi Pathien Naupa, mania hringna nei, hringna petu a nih ti ei hmu a. Khawvel mihriemhai suola ei lo tlu ta a. Bawsietna leiin mihriemhai chunga thina, taksa thina le thlarau thina a hung tlung a. Chu thlarau thina inthoka mi sansuok dingin Isu Krista hi khawvela hung a nih. Mihriem ta dingin voi khat thi ruot ta nia, chu hnunga rorelna um ding a na. Chu rorelna khela chun chatuon hremhmun meidil mihriemhai chan a nih. Tu hming khawm hringna bua chuong an hmu naw taphawt chu meidil an pei a, chu chu thi hnina a nih ti. Chu thi hnina a ei fe ding chu Pathienin hmangaina leiin a mi phal naw a. Chuleiin Naupa kha neisun Isu Krista khawvela hungin thina ṭawngsie chu thinain a hung hne Isu Krista hi. Cross lera suol man bat tlakin suol maw phurin a thi a. Phumin a um a. A ni thum niin thina hnein a tho nawk a nih. Chuleiin thina chu thinain a hne a. Tho nawkna neitu Isu Krista. Khawvela mihriemhai hi ei inla ei rengin taksa thina ei tuok seng ding a nih. Mi lien mi lal ni sienla, mi pasie, mi rethei ni sienla, ei thu le hla indawn loin thinain a mi ṭhuoi ding a nih. Taksa thina chu ei tuok ngei ngei ding a nih. A thlarau mi ni sienla, tisa mi khawm ni sienla, thina chu ei tuok hrim hrim ding a nih. Ram hmangaitu ni sienla, hmuoisen ni sienla, ram hmangai nawtu khawm ni sienla, mi dawizep khawm ni sienla, thina chu ei tuok ding a nih. Taksa thina chu ei tuok ding a nih. Chu taksa thina khela hringna, chatuon hringna neitu chu Isu Krista hi. Chu chu a poimaw em em el a nih. Ei hla siemtu'n a hril angin ama bel inla, ei thaw suol naw ding a nih. Thina hnea tho nawk Krista a nih. Chuleiin hi taka a hril hi, kei hi mithihai keithotu le hringna petu ka nih ti. Tuta ei hung tiem hi bung 11-na Chanchin Ṭha Johan bung 11-na hi Lazar chungchang thu Isun a kaithona thu a. Lazar a zuorpuinu Martha le an inbiekna thu a nih. Martha kuoma Isu Kristan a nina a hril a nih. Chang takin, mithihaiin a rawl hring an ta, tlana tho an ti tiangin. Nakie pha chun Pathien tawtawrawt ri le vantirko chunghnung tak rawl le hung a ta, chu pha chun tlana mi lo zal tahaiin a rawl hring an ta, an tho ding a nih. Chu chu chatuona hringna changin an tho nawk ding a nih ti. Chu chu ei hriet theina ding chun Lazar tlana zal ta hnung, ni li tlana lo um ta, mihaiin thu tang a ti ti an hril. Isu Krista rawl hrein mithi chu a hung tho a nih. Chu tho nawkna tak chu eini ta dinga thlamuongna a nih ti hi vawisun a tharin hre inla ei nuom chu a nih. Chuleiin Isu Krista hi thina hnetu, ama char hi thina hnetu a tih. Khawvela mi lien mi lalhai khawmin thina mi a man ta chun a hne ei um naw reng reng. Isu Krista char thina hnetu a nih. Isu Krista kha thina hnea tho nawk a tih. Tu khawma mi ring chu thi sien khawm hring zing a tih ti chu. En to, Isu Krista mi lungsietna hmangaina hi en chun, sandamna chatuona hringna man boina thlawn mi pek a. Chu chu ringna chun thina khawm hne theina power, khawvel power neka hrat lem. Tun khawvela hrat tak ei ti hi, iem a na indona ding ei ti hi tulai hin. Atom bomb neka hrat lem. Nuclear bomb. Nuclear bomb hrat tak nek khawma Isu ei ringna hi a hrat lem a nih. Nakie ta ei hla zuk sak kha ka lungril a tawk khawp el a, khawvel hnetu thina hnuoia zal khan. Ka nau lungsiet um lungngai naw, ni tiem ropui a tlung pha le thina chunga lan leng ngei ti Lalpa inpak en raw se. Krista zarin thina chunga ei lan leng ding a nih. Thina hnetu tlan thima inthoka tho nawk ringna leiin eini khawm hnena ei la chang ding a nih. Chun vawisun hin unauhai, ei chan hi a hlu a nih. Khawvelin intlawmin changin um la khawm ringtuhai hi thina hnein tho nawk ei ta. Hi hla siemtu'n a hril angin, ka khuolzinna kawng hi insuktungin um sien la khawm, Isu Krista chun ram inhawi lema mi ṭhuoi tlung ding a nih ti. Mizorama fakna hlantute hla sak hi ka dit khawp, ka lungrila mi tawk bek bek a ni se. Mizo ṭawnga an ziek dan chun, ka khualzin kawng chhuk chho mah sela, ram nuam zawng min hruai thleng dawn. Vana hlim le lungngaia ka tla chawl hun chun, vana remna le lungawina thlamuongna kim chu hmu tang ka ta. Chutaka chun ka Lal Isun ka mittui po po, ka mitthli po po mi hrufai tang a ti. Thina hnetu khan ei mittui mi la hrufai pek ding a ni chu. Chuleiin Krista neituhai ei ni hi lawmum a nih. Ei inzinna lampui hi hreumin a changin harsa tak ni sien la khawm, vanram ei tlung dingin Krista zarin ringtuhai vawisunin hi laia umhai hi vanram ei tlung ding a nih. Ei mitthli mi hrufai pek a ta. Aw thina, i hnena khaw la um a, aw thina, i tur khaw la um ta, tiin Krista rawiin thina chunga thu ei nei ta ding. Thina um ta naw nia, nat dam, hri le hrai um ta naw nia, mi ṭha naw um ta naw bawk an ta. Hmangaina khawpuia ei leng ding an ti. Hmangaia ei aia thi ngam kuoma ei leng ding an. A tawpna ding ka la zuk hril nuom chu, ka hril zeu zeu hlak a, Pune khan hostel-a ka khatin ka zu um a. Kum khat ka sunghai thu lovin. Kum khat deu thawn voi hnungin ka ruolnu hi ka mangin ka hmu a, khuma kan lo zal a, kan hnung innghat a ni chu, hnung tieng ve ve kan innghat a, hmun dang tieng ve ve kan ngha. Ka mang a ni ka zuk hril chu a tak ni lo. An le, ka mang vek chun, ei inhmu nawna sawt ta bawk hi chen chen ei inhmu ta naw a. Hnung ve ve innghat a, hung ro inkuong ei ti, hung hma ro ti hin ka ta. Kei khawm ka zuk inhem, ama tieng zuk nghat ding ka ti che, a tak takin kan hem le, ka ṭhang a ni chu. Ka lung a awi naw khawp el a, Pathien kuom ka nur deu thim a nih. Lalpa, mang khawm ni sien la, ka ruolnu mi la zuk inkuong tir la. Mi suk ṭhang lo la ni ding a na ka ta. Ka khuo sawt an chu zan chun, a zing khawm ka khuo sawt, ka ngai khawp el a. Le chu lai ka ngaituo ni chun, Pune-a Kan classmate hai mi 200 bawr kan na. Nunghak hmel ṭha tak tak, lekha thiem deu deu, inchei nal deu deu, pawisa nei deu deu an um a. Pune reng reng khawm vaihai ruol hmel ṭha deu deu an um a. Iem a ta ni ngai lo a, ka ruolnu ka ngai am a naw ka ti ka ngaituo chun, a mi hmangaina kha ni. Hmangai tak hai bula um chun hoi a ni chu. Thlamuong a ni chu. Ka hril le ka hril nawk tak a, ka tlangval lai ham. Ngaizawng ei va leng, ei hmangai tak hai, mi hmangai bawk hai va leng hi, hang lut charin van ropui sur sien la ka ti. Tu khawm hung lut ta naw hai sien la, ni khawm ṭin thei loin van ropui mi dang sien la ti bak leng inla ka nuom hlak a ni. Hmangai tak hai bula um chun hoi ni. Tu vanram ei tlung pha chun ei mitthli po po mi hmangaitu ei aia thi ngam khan a mi hruk fai pek ding a na. Chu hmun chu Pu Zolawmsang khan vawisun a lo chang a ni chu. Ama hi ringna kawnga hotuhai, kohran ṭhuoituhai hril dan chun vanram kai ding an sie a nih. Ei rorelna chun naw khawma ei ring thu a ni chu. Ei ring dan le ei hmu dan a ni chu. Chu hmun chu lo tlung a na. Ni khat chu ei lan tuok ding a na. Thina hnia tho nawk Krista zarin ringnain thina chunga leng ei ta, ei mitthli po po Isu'n a mi hruk fai pek ding a nih. Ei inzinna ram hi harsatna buoina um sien la khawm, ei hmabak ei chan ding hi ringna hmuoisenain thlir ei ta. Huoisen takin hma tieng fe pei tiu ti hi vawisun thlamuongna thucha ei thei tawk a inhril a nih. Pathienin ṭul le ṭha tiengin a thu thienghlim ei hril hai mal mi sawm pek raw se. Amen. Lawm um khawp el, Pastor inthawkin Pathien thu ropui tak ei hang ngaithlak a. Ei hun tawp tieng lo hang hnai ei tum ding an ta. Ring nekin ei tlan zo tieng an inzo awl a. Ei hun a mi hnaw tiengin an um ta. Chuleiin iemani hun hmang nuom dam ei la um pal khawma inhre thei mei ta. Ei hun tawp tieng ei lo hnai tum ding an ta, nakie hun ei hmang zo pha tan le thlalakna kha lai hin ei nei nuom a ni chun, in neitu tieng pang khan khang vel kha lo sukfel vawng ei ta. Hun kharna ei nei zo char le ruong zawn dawkna nei ta, hun thlalakna hun kha ei hmang ding an leiin, zo pha pha le sawl ei lak chen chu ke a fe ding ei na kha kha. Ke la ko nga um khan ang khan kohran ṭhuoituhai hma hang ṭhuoi ei ta. Ruong ei tawl phei ding a nih. Mipui hla ei la hnuhnung taka dingin Thimna um ta naw ni. Christian Tonic Solfa number 400-na kha ei renga ngirin Pathien chawimawina dingin hang sak ei ta, ei sak zo le hun tawp ṭawngṭaina Upa Lalhratin a nei ding a na. Thlana vuina hun ser hmangtu ding kha Pastor Lalhmaṭhuoi a ni ding a nih. Ei renga ngirin Pathien chawimawina dingin hla hang sak ei tih. Hmangaihai ṭhuoi khawm ding. Hmangaihai ṭhuoi khawm ding. Hmangaihai ṭhuoi khawm ding. Hlimna um ta naw ni sung. Hmangaihai ṭhuoi khawm ding. Ṭawngṭaina nei ti. Lalpa kan Pathien, Pu Zolawmsang vuina program, kohran ei siem in tieng program chu a bula inthoka tawp chen i mi ṭhuoina le a, iengkhawm buoina um loa zo thei i mi ṭhuoina kan lawm tak zet a, i hming inpakin lawmthu kan hril che. Tuhin a ruong zawn tawk a hung ni ding a nih a. A hmun ruokhai po po i Thlarau Thienghlimin mi hluo sip pek a. A nuhmei nauhai, sung le kohai, nangma inthoka thlamuong, nang ei chun thlamuonga umpui zing ding lungsietna kan ngen che. Chun chu khela thlan tieng hmun hla taka vui dingin phur ding a nih a. Lampui ruong chamhai khawm accident theina laka sietna chi hran hran laka hai nangman mi veng a, dam tak le tluong taka vui liem a ni theina dinga i ṭhuoina le i umpuina dit um tak kan chung lang thar tir dingin Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hming chunga chu kan hung hni che. Amen. Van hmun ropui, hmangai ram khi, mi thianghlimte inna ni. Anni hnena cheng ve turin khawvel thilte chu pai la. Khawvel mi hi a ral hun in, nakina a innuam mi thianghlimte lenna ram a van ina kan cheng a. Chatuan innuam ropui taka lengtu zawng chunga khat an nih. Chu innuama cheng ve turin chi tin hnam tin an sawm a. Khawvel mi hi a ral hun in, nakina a innuam mi thianghlimte lenna ram a van ina kan cheng a. Chhandamtu thina hmun ropui, hmangaina hi an hril ve. khat zel a, an kal bo viu, an kiam ṭhin chhungkaw tin reng. Lungduh zawng zawng chatuan hmuna kim le ni a um a nge. Khawvel ni hi a ral hungin nakina a innuam a, mi thianghlimte lenna rama van ina kan cheng a, mi thianghlimte lenna rama van ina kan cheng a. Tunin Martyr Cemetery hmuna gam le nama dinga theitawpa panna la i volunteer muonhoi mama Pu Zolawmsangin nop lo sanna zana sangpin tawh himi hmuna vui dingin i kisau a. Poi i sau a, hun i sa nai kei u a. Pamhai i sau a, hi bang gam le nama dinga na sem. Mi maw mawin a khoi thei lo, mi tengin a khoi thei lo. Pumpi lama dinga theitawpa panna la Pu Zolawmsang, zana sangpin tawh, Joint Philanthropic ten patawina sangpin tawh himi hmuna hung na vai dawn u a. Tunin hun sau i zang nawn kei ding u a. Pu Zolawmsangin theitawp suoa kum 80 le chi ta meu senior citizen nung hi thama gam le leitanga ding, a zi a tate ding, a mi a sa dinga a theina bang banga pan a lakna, tunia a dam lai tein mawpuokna lienpi ama sulnung zui to ding saupi nei hiu ti hi a thain thei lei dei huai sa a. Program inte lam tein hun tawm khan nget zen amau an zang phawt ding u a. Amau zah zo zo chiangin Defence-a na seppi, Pumpi Regiment-a awppi a lawi a pai tein zana gun salute laipui kapna an nei ding u a. Chu zo zo chiangin Joint Philanthropic Organization a luong zanain puona tuomna ei nei ding a. Chu zo chiangin Pastor-in hun tawp tan ama khuta ama lemchang bang bang zang to ding chi kizah sau hian la. Tuin Pu Zolawmsang a bi ta, a nusiet a inkuon lam tein hun amau dei dan a lemchang bangin zang leu chi amau hun pie hi ni. Hi vawisun Pathien zarin kan phu lo pui pasalṭha tlanmuol zal phak dinga kan lungril khawma kan lo suongtuo lo hotuhai, a ṭhuoituhai ditsakna zar chauha vawisuna ropui taka kan unaupa Zolawmsang vui liema ang umna ding hin lawmum le ropui kan ti tak zet el a. Hi taka hma mi la pektu ṭhuoituhai po po chunga a lawmthu kan hril a. ITLF ni sien, JPO ni sien la, chu chun HYA tieng le a department Pumpi Regiment hai in chunga lawmthu Pathien hmingin a insungtehai hmingin lawmthu kan hril a. Chun hi vawisun harsatna tam tak kara Rengkai val upa HYA ni sien inrawina hnuoia nunghak tlangval tlawmngaia tlan mi cho peka inthok dawka, vawisun zingkar an thawka hma mi lo la pektuhai po po in chunga kan lawm tak zet el a. Chun mi dang dang a Muolvaiphei tieng ni sien la, tlawmngaia tlana, tlan choa inthokhai po po chunga kan lawm tak zet a nih ti kan hang puong a. Vawisun kan phu ruol lova hieng ang ditsakna kan hang dong hi kan lawm a, kan lungril takin hma tieng pei khawm ni sien la, ei ram inthuruolna ra suok sien la ti le ei ram inpumkhatna le ei hma tieng peia ei ral dona kawnga thei tawp suo dingin a sung le kuo, a tu le tehai kan rengin ṭhang nasa nawk zuola la dingin keini khawm kan inpei zing a nih ti kan puong sa nghal a nih. Aw, lawm taka thu hril pumin chen chu ka hun kan hmang thei ni sien la. Pathienin rengin malsawm raw se cheu. Amen. Tuhin Pu Zolawmsangin gam le nama dinga thei tawpa pan a lakna Laipui Regiment-a a nasep khawmpitein amau lemchang bang banga a hun la ding un amau a hun u pie hi nih. Ka lawipa Pu Zolawmsang thina chungchanga hi ka zanau sang pen vetsana a pumpi salute ka hin bawl diu a hi in, mipi hon in a kiginpi chiu vin lang, Pu Chawla, a gunpowder specialist a tawh khawmpi pan thu hin sam in tin, khuchi zo ta le Pumpi Regiment AADM fighter hon pumpi an khet diu hi, vei thum an kap diu hi. Awle. Doral hmaa zam ngai lo, hmathuoitu, Bahadur tia ko hiel khawp Pu Zolawmsang, muol i mi liemsan ni hin i lenruolhai, i ainhaphapuihai chu kan mangang hle a. Hnam tlangval i ainhaphapuihai hin i hnek hnung hi hung zui pei kan tih. Lungruolna Zion tlanga hlim taka inhmu nawk dingin ei chengrangpui pumpi hmangin kan hung inthla che. Kal le melma tuoi kido chianga a puok gige, a gin mai maia i melmate Meiteite bang mi bang zat khat sie hi ua. Hi bang a master nau a talent u. I nam sunga, i mipi sunga Pasianin hi bang talent nei siem dingin tampi'n guol zawl hen la. Tunia a tawpna pena ka puon u dingin Pu Zolawmsangin nusietna, a nusiet a inkuon, a tu a tate, Noah chu hi keia Pu Zolawmsang kichi hi ei renga ei pasalṭha ni chi hi tunin thei that lei dei huai sa a. No chauin na sun u ahi keia, i nam pumpin kisun ahi. I nam pumpia ahi ta chi hi i puong ua. Khuo hi tunia a that di, a that tain thei lei dei huai sa a. Awle, a bia sep khawmpi, Pumpi Regiment-a sep khawmpitein zong i mastermind khat u, i veteran khat un muol liemsanna i lungphang diu i keia, i lungneu diu i keia. I sep thei theina i siem to zel dinga, Pasien mapuina le Pasien umpina muong to zelin na siem to zel le, Pasienin i mampui di chi kiza so dien la. Tuin Joint Philanthropic Organization tein nam pasalṭha Pu Zolawmsang ka zanau, ka ngailutnau etsanain a luong puon a tuomna kung nei ding ua, Pu Zo chiangin pastor-in hun tawp tan la sa di chi hi i kiza so hen la. Tuin JPO minin puon a tuomna nei nung. Pu Zolawmsang, lungmuong khamuongin a tawl dam inla. Joint Philanthropic Organization tein zana lienpi tawh a luong tuom u nge. Le, Pastor in hun tawp tan la di hi a. A tawpna pena hi gen urin tunia tawm ngai ta. Han kilawm takna laisa. Nunghak tlangval HYA le Val Upa Rengkai Branch te tunga Joint Philanthropic Organization minin note teng teng tunga kipak thu i gen ua. Mabana i nam pasalṭha hi bang vangsietna tua na muol lien samawp le pangkhawm to zel ding, koia tuom um lo hi, eima ting ma hi chi hi a thai ni kichial sawn sawn ui dinga. Tuin Pastor-in a hun la sa le chi hi hun ama khuta pek hi ni. Ele, ei hun hmang tum ei ta. Vawisun hin mi namen lo, mi naran lo tak el Krista a inthoka naupa sandam ni ta, Pathien nau khawvel hmang sunga chun a hringna hnamhai laia ṭhahnemngai taka hunhai hmangin hnam pasalṭha tiin vawisun hin Martar tlanmuola vui dinga um unaupa Zolawmsang hi Lalpan chan hlu tak a hun hnuhnung taka a ruot pek a nih a, bik takin hnam ṭhuoituhai le hnam pasalṭhahaiin rawtna le ngaituona ṭha tak el local-in ei ngaituo a, naran tak ela tlanmuola ei vui el neka ropui taka hnam pumpui hriet le hi lai hin kohran tum tumhai fe khawma vuina hun hang nei dinga hang um hi Lalpa ṭhatna ropui tak el a dawng niin ei hriet a. Vawisun hin insung ta ding le a hnam ta ding le kohran ta ding khawmin ei unaupa Zolawmsang hi hnuoia hin inhmu nawk ta lo dinga ei lo chan le ei lo ṭhe ni ta sien khawm, van tienga ruok chun lawmna ropui tak el Pathien ang sunga natna le lungngaina, rinumna, buoina, harsatna tuor ta lo dinga hang um hi Lalpa remruot a nih ti hi ei pawm seng theina dingin ei lungril le ngaituona ei buotsai a. Hieng po po mi thaw pektu hi Lalpa a nih, Pathien kuoma ropuina um raw se. Le Pathien thu tiem ka ta, hrilna khawm nei lovin vuina ei hung nei pei ding a nih. I mithihai chu hring nawk an ta, an ruonghai chu tho nawk an tih. Pilvuta umhai, har unla, hlim takin hla sak ro. I daidaw chu tlaihai daidaw ang a na. Hnuoi hin mithihai chu a pei suok ding a ni si a, ti hi, ti hi Pathien thu a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Vawisun hin ei unaupa Zolawmsanga chu Pathien thuin pila siem chu pila veka kir dinga a lo hril ang khan, hi hnuoi taksa hi chawimawi lova um hi ropui taka kei tho dingin Lalpa remruotna ei tuok a. Chuleiin chun ei unau Zolawmsang hi tho nawkna ni ropui taka tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hmingin ka vui a nih. Amen. Ṭawngṭaina le malsawmna hril ka ta, chu chu program hi zona ni ding a nih. Ṭawngṭai ti. A chungnung tak Lalpa kan Pathien, nang chu chatuona hring zing, ama ringtuhai chu, nanga ringtuhai chu thihai sien khawm hring zing an tih ti thu a, i lunginsietna sandamhai kan ni leiin, kan unaupa Zolawmsang khawm hi Krista Isu lunginsietna le tlanna le sandamna chun ama khawm fie taka chu sandamna chu a pawm le a hriet a nih ti hi keima hriet a khawm hin ama khawmin a puong a. Chuong ang tak el chun i mi hriet a hung ni chau ni lovin, a khawvel dam sung nihai Lalpa, a hringnun hi nangin i vengin i enkawl a. A kawng tum tuma ṭangkaina le poimawna insung tienga khawm ni sien la, a naw le chuong chun Lalpa hi, a hung puitling hnungin a ṭangkaina ding zawng le ama tieng panga khawm a lo inhnikna khawm ning a ta, ram le hnam invoi em emin a hunhai hlu takin a lo hmang a. Chuong kawngkara chun ral hmatawnga hin voi iengzam a nih intlarin um sien la khawm, rala inthokin nangman i sanhim a, thina pangngai taka la hi Lalpa, kohranhai le khawtlang le hnam le vawisun hin kan renga pheikai inruol taka vui liem thei dinga i remruotna ropui tak in dawngtir hi a ropui kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Aw Pathien, a dam lai ni khan keini chun a ṭangkaina le poimawna tam tak el kan hrilhai chu, iemani zawnga chun lawm um tam tak ni sien khawm, chuong kawnga chun i dit dan bak poi lo tawka thisen i suona dam, ngaituona lungril dam a lo neina po pohai chu, aw Pathien, nangma kuom ralmuonga hung tlung ding hin, an suolhai inkhuma umhai chu an hamṭha, Lalpa, an suol nei lova ngaihai chu an hamṭha ti ziek ang tak el khan, i lunginsietna ang sunga mi lo pawm pek dingin kan ngen che a nih. Chuong tak el chun hi kan hang vui ta a, hi lai hmuna hin a ruong chu taksa chu zal ding a ni ta, sung le kuohai le ruol le paihai khawmin hi taka a zalna inthokin ama anga ṭangkaina le poimawna nei thei ve ding le, a naw le chuong ang tak el chun thlamuongna mak tak ela i thlamuong dingin kan ngen bawk che a nih. Chuong ang taka i lunginsietna kan chunga mi suklang po po leia lawmthu hril bawkin, chuonghai chu i kuoma kan hung ngen, kan hung hni che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna le ṭhatna, ei Pa Pathien mi hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlna le malsawmna chu ei renga chunga a tharin hung tlung raw se. Amen. A va kim sawt de maw, ei khawvel dam lai nihai te hi. Lawmna par an ṭhuoi nawk ding an ta. Ei inṭhena dingin kawla nisa a hung var nawk ta. Inṭhe nawna ram ei va ngai de aw. Inṭhe nawna mi hril ram inhawi a, ei u reng te la chawl ei ta. Ei vengtu Lal Krista, ei sandamtu lawmum ke bula lungngai bo tang a tih. Khawvela hin chu aw, ṭapin rumin invai inla khawm, buoina ral tieng khin ram mawi a um. Ei sandamtu Krista zuia ei nun ei lo phal ve chun, chu ram mawia chun la nui ve ei tih. Inṭhe nawna mi hril ram inhawi a, ei u reng te la chawl ei ta. Ei vengtu Lal Krista, ei sandamtu lawmum ke bula lungngai bo tang a tih. Lawmna par vulna hmun, sandamtu Krista lengna hmun chu ngai ni tinin ka hang thlir a. Nitin.